Okay, dear diary, kadya June 25, 2026, 8-ish sa aga. So, naagto ko sa may DFA, ridya sa may City Mall. Kadya nga aga, istorya ko ang window number 3, si Jess. Parte sa correction kang report of birth nga gin-file ko sa may New York. Kay sala ang day kang birthday. So, hambal nanda, hindi kuno sanda kang correct. Kay dapat kuno sa ginatawag nanda bala nga LCR or Local Civil Registry. So, wara ko kaintindi kung ano ang LCR. So, meaning na gali kara sa may civil registry kaw sa munisipyo maagto, kay namangkot ako kato sa PSA, tana, Philippine Statistics Authority, sa NSO, kang correction kang amo dya nga report of birth. Hambal nanda, wara kuno sanda tana naga-correct. So, amo ra medyo nagbais kami gamay ka DFA, hambal ko hindi sanda mag-correct kay abi ko nga ang PSA kag ang LCR is the same thing, lain man gali. So, ang ma-correct gali tana kara record keeper is the local civil registry, amo ra ang sa munisipyo. Tapos ang PSA tana naga-authenticate lang sanda kang kun ano gina-file mo nga birth certificate or report of birth, amo gali ra ang difference. So, paagto ko kadya, maagto ko dya sa may munisipyo, kag istoryahan sanda to. Hopefully, mabuligan nanda ko dya sa amo ko dya nga problema. Para nga hindi na ko magbalik sa New York. Mahal ang ticket kadya, sobra 1,000 ka dolyares ang ticket. Hindi man pwede nga ako lang to maagto, dapat darwa gid kami kang bata ko maagto to para lang ma-correct ang ana nga report of birth kadya. Ti kun mag-amo kara, pira nga ang ticket, no? 1,200 guro kadya, 1,200, 1,500 guro kadya ang round trip nga ticket, ti times 2, 3,000 plus pocket money mo pa kara, mga 5,000 dollars guro kara, kulang guro, ti ma-hotel ka pa to, wara ta printer to sa, wara ta turugan to sa New York mo. Kung mag-amo kara, mabalon ka gid kara, minimum mo guro kara nga dar-un, mga 6,000 dollars guro ang magasto mo kara sa amo lang dya nga correction. Pero hopefully, ma-correct nanda. Ang hambal to ni kara ni Jess sa may DFA nga most likely kara ako ma-shoulder kang shipping, no, kay ti padara ang akun nga petition pabalik to sa New York para ma-correct ka New York ang anda nga record, kag ma-send pabalik liwan sa may PSA, no, nga may amendment ra, no, may correction. Ti barato man lang guro, hindi guro kaya 200 dollars ra. Biskan magbutang ta pa nga 500 dollars ra, 20,000,